Sebelum kalian lanjut videonya bro, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan kalian subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru kami. Oke bro, silahkan menikmati. Oh no, sombong amat. Halo bro, ketemu lagi sama saya Abid Medicine di channel YouTube resmi kami dari CV4 Mutiara. Ini ada konsumen kami dari tanggal 27 Desember 2020. Saya tulis sembuh A91 biar gampang nandainnya. Nomor kontaknya seperti ini. Jika nggak percaya burung cucak hijau ini sembuh, silahkan tanya langsung ke orangnya, jangan tanya ke saya ya. Oke. Selamat siang Om, mau konsultasi nih ya. Obat Duosenot Combit bisa mengatasi cucak hijau bersin-bersin? Bisa. Tetes ke paru ya? Iya. Makasih Om. Cek kondisi burung 22 Januari 2021 kan? 2021. Maaf Om, baru ngabarin yang sakit punya saudara. Setelah pemakaian 5 hari Omku sembuh, terus selang 3 hari bersin-bersin lagi. Katanya dia gitu. Obat dipakai terus sampai sembuh, jangan berhenti dulu ya. Oke, siap Om. Fotokan burungnya kalau ada videonya juga ya. Jadi burungnya bersin-bersin pakai obat Duosenot Combit, beli di agen-agen resmi kami ya. Oke. Ini sip, tinggal video bersin-bersinnya ya. Ini Om videonya tapi nggak jelas. Udah bagus sih, tidak ada bersin-bersinnya. Oke, tidak ada bersin-bersinnya ya pemirsa para penonton ya, nggak ada bersin-bersinnya ya. Oke, sudah fix sembuh total pakai obat Duosenot Combit ya. Ngetrok malah dia. Cek kondisi burung, alhamdulillah 14 Januari alhamdulillah udah sembuh. Jangan lupa subrek ya. Sudah buku, terima kasih banyak ya. Kalau sudah sembuh silakan subrek, jangan diem aja ya. Oke ya, karena subrek itu gratis ya. Nah kalau burung cucak hijaunya bersin-bersin, silakan pakai obat Duosenot Combit karena itu obat bisa menangani hampir semua penyakit burung ya. Kalau mau beli obat Duosenot Combit boleh di agen-agen resmi kami setelah video berikut, atau di saya juga boleh. Nomor telepon saya ada di bawah video ini. Oke bro, sekian dulu testimoni dari kami. Terima kasih banyak, see you next time, bye bye. Terima kasih ya, thank you, I love you, no smoking.